السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. آمين يا رب العالمين. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ ta'ati sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para asatidz, para seppo, para bapa', para èbhu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parjhughâ kaangghuy bhâdhân kaulâ asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'emma Allah mastèyaghi bân madhâddhi bhâdhân kaulâ è sa'at mangkèn, è malem sè palèng moljâ, bhâdhân kaulâ èpapolong è dhâlem kagiyatan sè moljâ, sè insyaallah ka'dinto jhâlân kamoljâ'ân dâ' ka bhâdhân kaulâ. Bhâdhân kaulâ è malem mangkèn, è malem Jum'at, ka'dinto aropa'aghi malem sè palèng moljâ, aropa'aghi Sayyidul Ayyam. Bhâdhân kaulâ apolong è majlis ta'lim, è majlis sè bhâdhân kaulâ nyebbhut asmana Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, è malem ka'dinto aropa'aghi malem sè lakar èparènta bhâdhân kaulâ sareng Ghustè Rasulullah untuk mabânnya' sholawat dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tadâ' sèttong parkara sè lakar èparènta sareng Ghustè Rasulullah nèka, kajhâbhâna è dhâlemmanna hal ka'dinto bâdâ kabeccè'an bân kamoljâ'ân bân paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ghustè Rasulullah ka'dinto adhâbu, "أكثروا علي صلاة خصوصا يوم الجمعة ولياليها." Ghustè Rasulullah ampon adhâbu, "Pabânnya' bâ'na maca shalawat ka sèngko', otamana neng è malem Jum'at bân arè Jum'at." Maka nèka Ghustè Rasulullah adhâbu akadhi ka'dinto, Ghustè Rasulullah ka'dinto marènta bhâdhân kaulâ untuk mabânnya' sholawat dâ' ka Ghustè Rasulullah, tadâ' laèn tojjhuwânna bânnè kaangghuy beliau sama sakalè bhunten. Bânnè kaangghuy Ghustè Rasulullah bhunten, tapè kaangghuy bhâdhân kaulâ. Aponapa sabâb? Karna pangaterrona Ghustè Rasulullah. Keinginanna Ghustè Rasulullah èngghi ka'dinto kadhi ponapa sadhâjâ ommat ka'dinto salamet sadhâjâna. Kadhi ponapa sadhâjâ ommat, bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sadhâjâna ngaollè kaontongan apolong sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka, lèbât jhâlân sholawat ka'dinto, sala sèttong wasilana bhâdhân kaulâ kaangghuy nyambhung dâ' ka Ghustè Rasulullah. Nèka jhâlânna bhâdhân kaulâ untuk mabâdâ sambhungan dâ' ka Ghustè Rasulullah. Maka kaèmodhi, è sa'at bhâdhân kaulâ maos sholawat dâ' ka Ghustè Rasulullah, hakèkaddhâ ka'dinto aropa'aghi silah, aropa'aghi perantarana bhâdhân kaulâ bân nyambhungnga bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah. Saèngghâna, napa dhâbuna Al-Habib Ali Al-Habsyi è dhâlem kètab Maulid Simtud Dharar, "صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به." Sholawat sè kalabân sholawat ka'dinto nyambhungngaghi rohna orèng sè asholawat dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon pon bhâdhân kaulâ nyambhung dâ' ka Ghustè Rasulullah. Napa? Ghustè Rasulullah pon jelas Allah adhâbu, "وما أرسلناك إلا رحمة." Pon jelas. Allah adhâbu, "Engko' ta' ngotos bâ'na Muhammad kajhâbhâna aropa'aghi rahmat dâ' ka sadhâjâ alam." Maka, è sa'at bhâdhân kaulâ nyampong dâ' ka Ghustè Rasulullah, maka bhâdhân kaulâ nyampong dâ' ka somberra rahmatta Allah. Maka è sa'at ka'dinto kadhi ponapa? "Man shalla alayya shalatan wahidah, shallallahu alaihi asyra." Orèng sè maos shalawat sakalèyan, maka Allah bhâkal abâles kalabân 10 shalawat. Allah abâles kalabân matoron 10 rahmat bân kabellasânna. Padahal, napa dhâbuna ulama, bhâdhân kaulâ nèka, jhâ' sènga' èparèng sèttong rahmat saos dhâri rahmatta Allah, ka'dinto cokop untuk dhâddhi jhâlân salameddhâ bhâdhân kaulâ neng è dhunnya bân è akhèrat. Maka mèlana penting bhâdhân kaulâ untuk pong-nyampong dâ' ka Ghustè Rasulullah. Sabâb sadhâjâ kamoljâ'ân nèka bâdâ kalabân nyampongnga bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah. Sadhâjâ kasalameddhân nèka bâdâ è dhâlem nyampongnga bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akadhi mangkèn, bhâdhân kaulâ apolong neng è majlis èlmo, è majlis ta'lim, ka'dinto mingguwân, nèka. Nèka sèttong kamoljâ'ân. Ana-ponapa? Sabâb bhâdhân kaulâ apolong è majlis ta'lim akadhi ka'dinto, dhâri luar biyasana, dhâri luar biyasana bhâdhân kaulâ, ka'dinto long-polongnga bhâdhân kaulâ è majlis ka'dinto. Allah ka'dinto matoron malaèkat kaangghuy dhâddhi saksè hadirra bhâdhân kaulâ è dhâlem pangajiyân akadhi ka'dinto. Partanya'anna, anapa ma' Allah nèka matoron malaèkat? È dhâlem hadis èsebbhuttaghi, "Inna lillahi malaikatun sayyahin." Allah nèka andi' malaèkat sè tugassa ka'dinto bâgiyân alèng-lèng. Patroli. Napa sè èsarè? Mon bâdâ hilyatul dzikir otabâ majalisul ilm, maka malaèkat ka'dinto toron. Malaèkat ka'dinto toron, maka toju' è dhâlemmanna majlis akadhi ka'dinto. Sèngkèna è dhâlem hadis sè laèn, Ghustè Rasulullah adhâbu, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, yatluna kitaballah wa yatadarasunahu, illa nazalat alaihimus sakinah, wa ghasyiyat anhumur rahmah, wa haffat alaihimul malaikah." Tadâ' sèttong tempat, tadâ' sèttong kaum, sèttong kalompo' sè apolong è dhâlem compo'na Allah, è tempat sè beccè', napa sè èlakonè? Èngghi ka'dinto mempelajari Al-Qur'an, mempelajari tentang Islam. Kajhâbhâna napa? Nazalat alaihimus sakinah, èpatoron sareng Allah sè nyamana katennangan. Wa ghasyiyat anhumur rahmah, èsèlèn sareng Allah rahmat. Mèlana mon è pangajiyân nèka tennang, èngghi? Tennang napa bhunten? Yakin tennang, dhâri tennangnga sampè' ghu-ongghuwân kadhâng. Èngghi kan? Dhâri tennangnga empon. Mèlana mon pangajiyân nèka abit empon aongghu. Jân abit. Èngghi. Nazalat alaihimus sakinah. Èpatoron sareng Allah katennangan. Tennang, bhunten kaulâ dhâri pangajiyân. Wa ghasyiyat anhumur rahmah, èsèlèn sareng Allah rahmat, kabellasânna. Wa haffat alaihimul malaikah, bân èkalènglèngè sareng malaèkatèpon Allah. Majlis akadhi ka'dinto nèka èposa'è sareng malaèkatèpon Allah. Lastarè ka'dinto, malaèkat sayyahin ghellâ' pas ongghâ ngadhep dâ' ka Allah. Allah atanya, "Wahai malaèkat, bâ'na dhâri dimma?" "Kaulâ, ya Allah, kaulâ dhâri majlis ka'dinto." "Apa sè èlakonè tang hamba?" "Hum yadzkurunaka, ya Allah. Mereka ka'dinto adzikir dâ' ka ajunan, ya Allah." "Apa sè èpènta?" Ka'dinto pon ma'ruf è dhâlemmanna hadis èsebbhuttaghi. Partanya'anna, anapa Allah ka'dinto zat sè maha ngaonèngè, èngghi, zat sè maha ngaonèngè, ma' ghi' atanya dâ' ka malaèkat? Napa Allah ta' onèng? Napa sè èlakonè orèng-orèng sè bâdâ è dhâlem majlis èlmo, è dhâlem majlis dzikir, è dhâlem majlis akadhi mangkèn? Onèng napa bhunten? Allah onèng. Partanya'anna mangkèn, anapa ma' Allah Subhanahu wa Ta'ala ma' ghi' atanya ka malaèkat? Napa hikmah è dhâlemmanna hal ka'dinto? Èdhâbuwâghi sareng ulama, pertama, èngghi ka'dinto untuk sopajâ'â nolak dâ' ka ocabhânna orèng, malaèkat. È sa'at Allah nèka nyèpta'aghiyâ manossa, Allah adhâbu dâ' ka malaèkat. Èngghi, Allah adhâbu dâ' ka malaèkat bahwa engko' bhâkal nyèpta'aghi khalifah fil ard. È sa'at ka'dinto, è sa'at Allah ka'dinto adhâbu dâ' ka malaèkat, nyèpta'aghiyâ malaèkat, nyèpta'aghiyâ makhluk neng è bhumè sè nyamana manossa, napa dhâbuna malaèkat? "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Èngghi. Untuk nolak dâ' ka ocabanna malaèkat è sa'at nyipta'aghiyâ manossa, "Ya Allah, napa ajunan nyipta'aghiyâ, ya Allah, makhluk sè mereka melakukan kerusakan è bhumè?" Èngghi, bân nompa'aghi dârâ neng è bhumè, sementara bhâdhân kaulâ nèka atasbih dâ' ka Allah. Nah, nèka untuk nampa'aghi, rèya lho, manossa sè sèngko' nyipta'aghi, sè bâ'na lambâ' è sa'at engko' nyipta'aghi mereka, ngoca' mereka alako karosakan neng è bhumè. Rèya, mereka apolong neng è majlis sè beccè'. Mereka apolong è majlis sè mereka ka'din, mereka nyebbhut asmana sèngko'. Dhâddhi nèka, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', napa dhâbuna ulama? Èngghi ka'dinto sopajâ dhâddhi saksè, paghi' è ajunanèpon Allah hadirra bhâdhân kaulâ è dhâlem majlis akadhi ka'dinto. Dhâddhi, paghi' nèka, bhâdhân kaulâ ta' parlo rèpot mon pangajiân. Mèlana mon pangajiân ta' parlo bâdâ buku tamu. Apa napa sabâb? Karna jâgiyân sè nyathet nèka malaèkat. Sè hafal asmana tong-sèttongnga bân sè dhâddhi saksè paghi' è ajunanèpon Allah, èngghi ka'dinto para malaèkatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, nèka para rabu. Dhâddhi, mèlana sèttong kaontongan sè rajâ. È sa'at bhâdhân kaulâ apolong neng è bâdâl majlis èlmo akadhi mangkèn. Majlis èlmo sè bhâdhân kaulâ lakar bhuto. Lakar bhuto, lakar parlo. Èngghi. Karna mangkèn nèka, pangajiân akadhi ka'dinto, majlis taklim akadhi ka'dinto, nèka korang diminati. Èngghi. Apa napa? Torè, nèka sè hadir. Alhamdulillah, èngghi. Alhamdulillah. Kèng manabi ètanya'aghi, abânnya'an sè hadir napa sè ta' hadir? Aku napa nya'an sè ta' hadir? Bâdâ pangajiân èbuwân, sè hadir 15.000, misalkan, èngghi. Ka'dinto, sè hadir 15.000. Pagghun ètanya'aghi, bânnya'an sè hadir napa sè ta' hadir? Sè ta' hadir. Èngghi, pagghun abânnya'an sè ta' hadir. Padahal napa? Hadirra bhâdhân kaulâ è dhâlem majlis èlmo, ka'dinto sèttong jhâlân untuk dhâddhi jhâlân salameddhâ bhâdhân kaulâ. Napa dhâbuna Allah? Napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sapa orèng sè ajhâlân neng è sèttong jhâlân, alomampa dhâri compo'na, napa tojjhuwânna? Untuk nyarè èlmo, untuk ngaollè èlmo, Allah bhâkal maghâmpang orèng ka'dinto jhâlânna untuk maso' ka dhâlem sowarghâ. Èpaghâmpang sareng Allah. Lho, ta' osa dhân kaulâ. Panjhennengngan onèng. Nabi Allah Musa. Nabi Musa nèka nabbhi, rasul, ulul azmi, kalimullah polè. Abu-dhâbu sareng Allah langsung. Ngghi. Nabi Musa nèka kalimullah. Sè la pon nabbhi, rasul, ulul azmi, pas ètambâ kalimullah. Nèka sèttong kamoljâ'ân sè luar biasa. Tapè kadhi ponapa Nabi Musa? Nabi Musa, è sa'at atanya dâ' ka Allah, "Ya Allah, napa bâdâ orèng sè lebbi alim dhâri kaulâ?" Bâdâ. Mon bâ'na terro taowa, Musa, bâ'na sarè neng è tempat atemmona duwâ' tasè'. Ka'dinto ècarèta'aghi sareng Allah è dhâlemmanna surat Kahfi, kan, ngghi? Surat Kahfi. Biasana mon malem Jumat ka'dinto sonnat bhâdhân kaulâ untuk maos surat Kahfi. Ajhâlân Nabi Musa. Ngghi. Sareng sè èkasareng, sareng sè ngabulâ. Maka napa dhâbuna Nabi Musa? Dâ' ka sè èkasareng, "Qala li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini au amdiya huquba." Nabi Musa ka'dinto adhâbu, "Engko' ta' bhusenna, jâ'. Engko' ta' ambuwâ, jâ'. Hatta ablugha, sampè' sèngko' dâpa' ka tempat atemmona duwâ' tasè', au amdiya huquba. Mon ta' ètemmo, mon ta' èpangghi, terros ajhâlâna. Walaupun bulânan, walaupun taonan, pagghun ajhâlâna." Partanya'anna, nèka nabbhi, nèka rasul, nèka kalimullah, nèka ghi' akadhi ka'dinto è dhâlem ngaollè èlmo. Pas kadhi ponapa bhâdhân kaulâ sè bânnè nabbhi? Èngghi. Mon Nabbhi Musa akadhi ka'dinto, walaupun sampè' nyarè, parlo, mon parlo bulanan, bahkan mon ghi' ta' ètemmo terros nyarèya sampè' èpangghi, sampè' atemmo. Nèka Nabbhi Musa, manabi dân kaulâ. Mèlana penting, penting. È jhâman mangkèn, è sa'at mangkèn, ka'dinto bhâdhân kaulâ untuk andi' sambungan dâ' ka èlmo. Andi' sambungan dâ' ka èlmo. Manabi, nèka, bhâdhân kaulâ nèka, jasadda dân kaulâ. Ra-kèra bhâdhân kaulâ panjhennengngan manabi ta' adhâ'âr saarè kellar napa bhunten? Kellar napa bhunten? Èngghi. Mèlana mon ta' powasa'an ta' kèra lapar. Kan èngghi? Onèngnga lapar pèra' powasa'an. Mon ta' powasa'an ta' onèng ka lapar. Kan èngghi nèka. Èngghi, aponapa sabâb? Oh, ampon. Adâ' ambuna. Èngghi, dân kaulâ adâ' ambuna. Loh, mangkèn pertanyaanna, mon powasa'an lapar, èngghi. Ghun dâri molaè sahur sampè' ka sore, pas èsoro sampèyan entarraghi ka pasar. Èngghi, sore. Teppa' kabâdâ'ân lapar, teppa' apowasa, mangkat napa bhunten? Mangkat napa bhunten? Èngghi, mon terpaksa mangkat, kèng berrâ'. Èngghi, mon terpaksa mangkat, kèng berrâ'. Ghânèka sampè' sore. Mangkèn mon sampè' malem ta' adhâ'âr, kadhi ponapa ra-kèra? Ampon. Tèlèr, kan ngakènè. Mangkèn ghânèka sampè' malem. Mangkèn mon saarè penting, 24 jam ta' adhâ'âr. Ampon siap-siap. 2 arè ta' adhâ'âr, odi', odi'. Kèng ampon aghentang, pon. Loh, pertanyaanna, bhâdhânna bhâdhân kaulâ nèka, mon ta' èparèngè dhâ'ârân, lemmes. Ta' aghuli. Bahkan bisa sampè' 3 arè, ghi mungkin, ghi bisa, odi' ghi. Sampè' 5 arè, oh, ta' onèng, pon. Èngghi, mon pon sampè' 5 arè, oh, sabu-tènggu. Kan ngene. Loh, sampè' samènggu, insyaallah pon karè ngantos. Loh, mangkèn pertanyaanna, pertanyaanna, manabi bhâdhânna bhâdhân kaulâ nèka bhuto dâ' ka dhâ'ârân, jasadda bhâdhân kaulâ nèka bhuto dâ' ka dhâ'ârân, maka kaonèngè, errohna bhâdhân kaulâ jhughân bhuto dâ' ka dhâ'ârân. Errohna abâ' ka'dinto bhuto dâ' ka dhâ'ârân. Nah, cuman mangkèn napa dhâ'ârânna erroh ka'dinto? Bahkan dhâbuna ulama, akadhiyâ bhâdhân nèka bhuto dâ' ka dhâ'ârân, sè nyamana erroh ka'dinto lebbi bhuto dâ' ka dhâ'ârân daripada jasad bhuto dâ' ka dhâ'ârân. Artèna, mon bhâdhân nèka 3 arè ghi' kowat ta' adhâ'âr sama sakalè, 5 arè mungkin ghi' ta' matè. Tapè mon misalkan sè nyamana erroh ka'dinto sama sakalè ta' èparèngè dhâ'ârân, èkakobâtèrraghi matè lebbi ceppet. Napa ka'dinto? Dhâ'ârânna erroh, dhâ'ârânna erroh èngghi ka'dinto al-ilmu. Dhâ'ârânna jiwana bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto al-ilmu. Èngghi ka'dinto èlmo. Mèlana, napa dhâbuna Sayyidina Luqman Al-Hakim dâ' ka pottrana, "Bâ'na pasemma' dâ' ka ulama, karna majlissa ulama, apolong bi' ulama, ka'dinto bhâkal maodi' atè akadhiyâ sè nyamana ojhân maodi' dâ' ka tana sè matè." Tana ta' ètamennè, èngghi. Nèmor, ta' ècapo' ojhân sama sakalè, kerrèng. Tapè è sa'at ècapo' ojhân, pas buru ka'dinto tombu. Palèng sakonè' tombu rebbhâ. Èngghi amanfaat dâ' ka, mon bâdâ embi', èngghi dhâddhi kakananna embi'. Kan kaya nèka. Lha nèka, akadhiyâ sè nyamana ka'dinto tana, tombu, èngghi odi' kalabân aèng ojhân sè bâdâ, maka sapanèka jhughân atèna bhâdhân kaulâ. Mèlana Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas adhâbu. Nèka harus èpahami sareng bhâdhân kaulâ, karna terkadang bâdâ bhâi orèng para rabu sè pas adhâbu nga' nèka, "Embiyan hadir ka pangajiân bân malem Jumat, cora' tadâ' ollèna sakalè. Adâ' hasèlla sakalè, adâ' obâna sakalè." Lah nèka Nèka kadhâng sè bhâdhân kaulâ nèka, akhèrra napa para rabu? Èngghi jhughân, ghi. Masih tadâ' obâna sakalè. Adhu, ghunana hadir ka pangajiân. Wah, èngghi. Mon ngoca' sè hadir ka pangajiân adâ' ghunana polè sè ta' hadir kan nga' ghânèka. Nomer sèttong. Nomer duwâ', napa para rabu? Hadirra bhâdhân kaulâ è dâlem pangajiân, kaonèngè, sakonè' bânnya' pastè bâdâ manfaat. Pastè bâdâ manfaat. Anapa? Bilâna Ghustè Rasulullah adhâbu, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Èparènta sareng Ghustè Rasulullah. Ghustè Rasulullah nèka ta' kèra aparènta sèttong parkara, kajhâbhâna pastè bâdâ manfaat è dâlemmanna. Karna Ghustè Rasulullah nèka manossa sè palèng ngarep kabhecce'an kaangghuy ommaddhâ, kaangghuy bhâdhân kaulâ. Akadhiyâ. Manabi bâdâ rèng seppo. Ka'dinto luar biasa, tadâ' orèng sè ngarep kabhecce'an akadhi rèng seppo. Èngghi. Mon pon nyamana rèng seppo kaangghuy pottra, napa sè bhunten? Kakabbhi èkorbhânnaghi, èngghi. Kakabbhi èkorbhânnaghi. Maka kaonèngè, akadhi ka'dinto rahmat, bellas, cintana bân pangorbhânanna sèttong rèng seppo dâ' ka pottrana, maka lebbi dâri ka'dinto kecintaan bân pangorbhânan sarta perhatian Ghustè Rasulullah dâ' ka ommaddhâ. Mèlana Ghustè Rasulullah adhâbu, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Mon bâ'na lèbât dâri kebbhun-kebbhunna sowarghâ, toju'. Apa napa? Karna pastè bâdâ manfaat è dâlemmanna hal ka'dinto. Manabi bâdâ ca-pocapan akadhi ghellâ', adâ' ghunana, adâ' manfaatta, adâ' ollèna, adâ' hasèlla. Èngghi. Terkadang memang ollèna pangajiân ka'dinto bânnè tadâ', bâdâ, kèng sakonè'. Tapè sè sakonè' ghi pagghun manfaat. Akadhiyâ conto sè ghâmpang. Kaulâ atanya'a, panjhennengngan aghâdhuwân pottra, èngghi? Mungkin bâdâ sè aghâdhuwân kompoy. Panjhennengngan manabi ètanya'aghi, bâ' onènga panjhennengngan, bâ' sadhârâ panjhennengngan, bâ' pahama panjhennengngan bahwa bân-sabbhân arè pottrana panjhennengngan nèka atamba tèngghi, atamba rajâ. Sadhâr napa bhunten? Onèng napa bhunten? Ta' onèng, ten. Rèng seppona, ta' kèra onèng. Onènga bilâ? Mon pon kalambhina ta' seddheng. Mon pon calanana nyèccèng, èngghi. Mon pon sè nyamana kalambhi pon serret, wah, masè tamba rajâ. Kan kaya ghânèka, tamba rajâ. Buru, oh, tamba rajâ. Èngghi. Buru paham, jhâ' tamba rajâ. Samè akadhi ka'dinto. Èngghi. Samè akadhi ka'dinto. Bhâdhân kaulâ hadir neng è dâlem pangajiân, ka'dinto terkadang ollèna sakonè'. Lerres, terkadang bâdâ orèng hadir ka pangajiân pas langsung aobâ. Èngghi. Bâdâ. Kèng cuman kadhâddhiyânna ta' bânnya'. Èngghi. Kadhâddhiyânna ta' bânnya', bhunten. Bânnè pas hadir ka pangajiân, pas langsung kabbhi. Obâ kabbhi, bhunten. Tapè tettep hadirra bhâdhân kaulâ è dâlem pangajiân sakonè' bânnya' terros abhâkta bhâdhân kaulâ dâ' ka kabhecce'an. Mèlana, napa? Ghustè Rasulullah nèka lakar ongghu-ongghu marènta bhâdhân kaulâ kaangghuy andi' sambhungan dâ' ka èlmo, dâ' ka pangajiân, dâ' ka èlmo. Karna sè bahas è pangajiân tadâ' laèn èngghi ka'dinto èlmo. Napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Sè mungkin serrèng bhâdhân kaulâ ka'dinto mèreng. Serrèng mungkin bhâdhân kaulâ, napa polè mungkin dâ' kana' sakola'an, kana' madrasah hafal mungkin dâ' ka hadits ka'dinto. Ghustè Rasulullah ampon adhâbu, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wa la takun khamisan fatahlik." Ghustè Rasulullah adhâbu, "Bâ'na dhâddhi orèng sè alim." Dhâddhi orèng sè alim. Ta' bisa dhâddhi orèng sè alim, au muta'alliman, dhâddhi orèng sè ajhâr. Ta' bisa dhâddhi orèng sè ajhâr, au mustami'an, dhâddhi orèng mustami'. Ta' bisa dhâddhi orèng mustami', au muhibban. Palèng sakonè' dhâddhi orèng sè senneng, sè lebur, sè cinta. Èngghi. Dhâddhi, mon bisa dhâddhi orèng alim, orèng sè andi' èlmo, orèng sè paham dâ' ka èlmo, orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmo, ka'dinto orèng alim. Manabi ta' bisa, palèng bhunten dhâddhi orèng sè ajhâr. Ajhâr èlmo, muta'allim. Orèng sè ajhâr nèka ongghu-ongghu para rabu. Èngghi, orèng sè ajhâr nèka ongghu-ongghu. Ètandhâi kalabân pangaterrona sè rajâ è dâlem ngaollè èlmo. Au mustami'an, otabâ palèng sakonè' dhâddhi mustami'. Ngèdingngaghi, bâdâ pangajiân ngèdingngaghi. Biyasana nyamana mustami' para rabu èngghi, nga' mangkèn toju' ngèdingngaghi. Masya Allah ngèdingngaghi. Kalowar ètanya'aghi, "Napa sè pangajiân?" "Loppa kaulâ." Èngghi. Èngghi cora'na ghi' ta' jhâu bi' sè minggu bâri' ghânèka. Nah, nèka mustami' biyasa pon. Èngghi. Nah, tapè ghi' ghânèka, bâdâ manfaatta. Èngghi. Au muhibban, mon ghi' ta' bisa, parèng sakonè' dhâddhi orèng sè senneng. Orèng sè lebur, orèng sè cinta. Èngghi. Dhâddhi ta' bisa hadir, ta' bisa dhâddhi mustami'. Senneng. Pottrana. Ola engko' bâdâ, anu, ta' bisa. Bâ'na pottrana nyor. La bâ'na mangkat ka pangajiân. Nah, ka'dinto muhib. Wala takun khamisan. Ghustè Rasulullah adhâbu, "Jhâ' dhâddhi orèng sè nomer lèma'." Sèra, alim ta' alim, ajhâr ta' ajhâr, ngèdingngaghi ta' ngèdingngaghi, bu senneng ampon urusan, bu pangajiân polè. Ma' cora' tadâ' laèn polè urusanna, èngghi palèng mon ta' sowarghâ naraka, sowarghâ naraka. Èngghi kan? Pèlèyanna bhâdhân kaulâ paghi' napa? Mon ta' sowarghâ? Kan ghânèka. Napa boleh? Mèlè nga-tengnga'an bisa? Èngghi ta' bisa. Dhâddhi, mon dhâddhi orèng sè nomer lèma', napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Maka bâ'na bhâkal calaka'. Mon ta' andi' sambhungan sapa sakalè dâ' ka èlmo, ka'dinto bhâkal calaka'. Mon ta' andi' sambhungan sama sakalè dâ' ka èlmo, maka orèng ka'dinto bhâkal calaka'. Aponapa? Karna ta' andi' sambhungan sakalè dâ' ka Ghustè Rasulullah. Èngghi. Aponapa? Karna nèka sambhunganna abâ'. Napa sè èambuwâghiyâ sareng bhâdhân kaulâ? Napa sè èambuwâghiyâ? Sobbhu. Mèlana mèya pola kalabân pung-nyambhungnga abâ'. Pung-nyambhungnga bhâdhân kaulâ. Toju' neng è pangajiyân, toju' apolong orèng sè beccè', apolong orèng sè saè, apolong orèng sè andi' èlmo, apolong orèng sè pastè. Bhâdhân kaulâ apolong neng è pangajiyân akadhi ka'dinto. Insyaallah, sè apolong neng è dâlem tempat è pangajiyân, insyaallah ka'dinto aropa'aghi tandhâ orèng sè beccè'. Mon ngoca', kan ta' mungkin, ta' pastè orèng sè hadir ka pangajiyân ka'dinto orèng beccè', orèng, anu, orèng sè saè, èngghi ta' pastè la, kan. Sobung sè onèng. Tapè mon ta' è pangajiyân, è majelis sè beccè', ka'dinto bâdâna orèng-orèng sè beccè' èsarèya è kamma? Nyarè pasar orèng beccè'. Èngghi. Nyarè pasar orèng soleh, sementara torè bhâdhân kaulâ nèka. Bhâdhân kaulâ nèka torè bân-sabbhân arè. Palèng sakonè', palèng sakonè' nèka 17 kalè. Adu'a dâ' ka Allah. Napa du'ana bhâdhân kaulâ? Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bhâdhân kaulâ kan nyo'on dâ' ka Allah. Ya Allah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, parèngè bhâdhân kaulâ pètodhu dâ' ka jhâlân sè loros. Napa jhâlân sè loros ka'dinto? Èjellassaghi sareng Allah, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim." Jhâlânna orèng-orèng sè èparèngè kanè'matan sareng ajunan. Èngghi. Dhâddhi bhâdhân kaulâ nyo'on pètodhu dâ' ka jhâlân sè loros. Jhâlân sè loros nèka kamma? Jhâlânna orèng-orèng sè èparèngè kanè'matan sareng ajunan, bânnè jhâlânna orèng sè èkabudhuwi sareng ajunan, bân bânnè jhâlânna orèng-orèng sè sessat. Mangkèn pertanyaanna, sèra ka'dinto orèng-orèng sè èparèngè kanè'matan? Maka èjellassaghi è dâlem ayat sè laèn, "Ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina wasyuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa." Mereka asareng orèng-orèng sè èparèngè kanè'matan sareng Allah, minan nabiyyina, dâri para nabbhi, was siddiqina, bân siddiqin, wasyuhada, bân syuhada, was salihin, bân orèng-orèng soleh. Wa hasuna ulaika rafiqa. Bân mereka, orèng-orèng, apa, empa' kalompo' ka'dinto, aropa'aghi sabhâghus-bhâghussa kanca. Mangkèn pertanyaanna, dâri empa' orèng ka'dinto, sè ka'emma mangkèn sè bisa èsarè? Nabbhi bâdâna, bhunten? Bâdâ nabbhi? Oh, mon bâdâ orèng ngako nabbhi. Ampon. Èngghi. Pon nabbhi pon sapa? Siddiqin, siddiqin ka'dinto dârâjhât è bâbâna al-anbiya. Malara. Èngghi, maqam siddiqin ka'dinto sangat sulit. Pon malarat. Syuhada jhughân malarat. Sè palèng ghâmpang onto' èsarè salihin. Èngghi ka'dinto orèng soleh. Loh, mangkèn. Èngghi, kadhi ponapa carana bhâdhân kaulâ onto' andi' sambungan, apolong, otabâ, èngghi, otabâ bhâdhân kaulâ dhâddhi orèng soleh? Èngghi palebur. Pasenneng apolong kalabân orèng soleh. È kamma bhâdhân kaulâ mangghi orèng soleh? Èngghi è majlis sè soleh. È majlis sè beccè', è majlis sè saè. Mon bâdâ orèng nyarè orèng soleh neng è pasar, mon bâdâ orèng nyarè orèng soleh, misalkan, neng è pèngghir jhâlân sambi ngopi lem-malem, mangghi orèng soleh? Ghi mon sè nyamana soleh, ghi mangghi. Èngghi. Tapè mon orèng soleh, mangkèn ghâllu. Kan kaya ghânèka. Dhâddhi, kabarana. Mèlana, nèka aropa'aghi majelis sè parlo bhâdhân kaulâ nèka ajâgâ. Parlo bhâdhân kaulâ nèka istiqomah. Parlo bhâdhân kaulâ nèka ghu-ongghu. Èngghi. Maka, è sa'at bhâdhân kaulâ nèka para rabu, akadhi mangkèn, èngghi. Akadhi mangkèn. Bhâdhân kaulâ nèka, è sa'at mangkèn èpadhâddhi sareng Allah orèng-orèng sè bisa alèngghi neng è majelis akadhi ka'dinto. Nèka hakèkaddhâ sèttong kanè'matan sè rajâ. Aponapa sabâb? Karna ta' sadhâjâ orèng bisa alèngghi akadhi mangkèn. Ta' sadhâjâ orèng bisa toju' tenneng neng è pangajiyân. Ta' sadhâjâ orèng èpaghuli sareng Allah onto' bisa alèngghi bân hadir è dhâlem majelis akadhi mangkèn. Ta' sadhâjâ orèng, bhunten. È sa'at bhâdhân kaulâ sè èpastè sareng Allah, sè èpadhâddhi sareng Allah, sokkorè. Sokkorè. Mèlana, napa dhâbuna Nabi Allah Ibrahim alaihissalam? Nabi Ibrahim ka'dinto pernah ètanya'aghi sareng Allah, "Ya Ibrahim, apa bâ'na ta' sokkor ka sèngko'?" Nabi Ibrahim ka'dinto ètanya'aghi sareng Allah, "Ya Ibrahim, apa bâ'na ta' sokkor ka sèngko'?" Napa dhâbuna Allah? Napa dhâbuna Nabi Ibrahim dâ' ka Allah? "Ya Rabbi, kaifa asykuruka wa syukru ilaika yahtaju ila syukri." Ya Allah, kadhi ponapa bhâdhân kaulâ nèka ongghu-ongghu asokkor dâ' ka ajunan, sementara sokkorra bhâdhân kaulâ nèka parlo èsokkorè. Bhâdhân kaulâ dhâddhi orèng sè asokkor nèka parlo èsokkorè. Aponapa sabâb? Karna Allah ampon adhâbu, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Orèng sè asokkor nèka sakonè'. Mèlana, è sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ apolong è majelis akadhi mangkèn, sokkorè. Sokkorè. Maka kalabân asokkor ka'dinto nèka bisa nambâ kanè'matan saèngghâna napa? Sè èarep sareng bhâdhân kaulâ, bhâdhân kaulâ bisa istiqomah bân jhekjhek è dhâlem majelis akadhi ka'dinto. Sè èarep-arep sareng bhâdhân kaulâ dhâddhi jhâlân ontongnga bhâdhân kaulâ bân ngaollè kamoljâ'ân bhâdhân kaulâ bân otamana ngaollè kasalameddhân è dhunnya kong-langkong è dhâlem kaodi'ân akhèrat. Aponapa sabâb mon bhâdhân kaulâ, ya, terakhir, bhâdhân kaulâ nèka jhâu dhâri èlmo, maka pastè bhâdhân kaulâ jhâu dhâri kabhecce'an bân semma' dâ' ka musibah. Saèngghâna terakhir, Ghustè Rasulullah adhâbu, "Saya'ti 'alan nasi zamanun yafirruna minal ulama kama yafirrul ghanamu minadh dhi'b." Bhâkal dâteng sèttong zaman sè ka'emma è sa'at ka'dinto orèng ka'dinto bhâkal ajhâuwi daripada ulama, dhâri majlissa ulama, akadhiyâ sè nyamana embi' ka'dinto ajhâuwi dhâri macan, dhâri serigala. Maka, "Fayabtaliyahumullahu bi tsalatsi baliyat." Manabi ampon dâpa' ka bâkto ka'dinto, orèng ka'dinto ampon jhâu dhâri èlmo, dhâri pangajiyân, maka Allah bhâkal matoron kalabân tello' musibah. Tello' bencana. Napa? Sè partama èngghi ka'dinto èangka' kaberkadhân daripada kaodi'ânna. È dhâlem riwayat sè laèn, è dhâlemman dhâri kasabbhâ. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ' èpadhâddhi pamimpinna ka'dinto pamimpin sè zalim. Bân sè nomer tello' èngghi ka'dinto yakhrujuna min dunya bila imanin lah wal iyadzu billah. Kalowar dhâri dhunnya kalabân tanpa abhâkta kaimanan. Saka'dinto sè bisa èsampèyaghi, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat, dhâddhiyâ tambâna èlmo, bân dhâddhiyâ tambâna pangaonèngan, dhâddhiyâ tambâna semma', dhâddhiyâ tambâna karatto, bân tambâna cinta bhâdhân kaulâ dâ' ka Allah bân dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Korang lebbina nyo'ona sapora, hadza ma aqulu lakum, wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ارحمنا وارض عنا وتقبل منا. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآتنا ولا تحرمنا. وارض عنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا ربي، يا ربنا، يا عالم بأحوالنا، حول أحوالنا إلى الحال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. اللهم يا محول الأحوال، حول أحوال المسلمين بأحسن الحال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. اللهم بارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أموالنا، وبارك لنا في علمنا، وبارك لنا في مجالسنا، وبارك لنا في منازلنا، وبارك لنا في مساجدنا، وبارك لنا في كسبنا، وبارك لنا في أموالنا، وبارك لنا فيما سعينا، وبارك لنا فيما نوينا، وبارك لنا كل شيء أعطيتنا. اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضرهم، وفقنا وفقهم في طاعتك وارزقنا برهم. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مطيبا واسعا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل بدننا خزانة أرزاق الأبدان ولساننا خزانة قلوب أهل الإيمان. وارزقنا لطائف التوحيد وخصائص التمجيد إنك أنت الله الحميد المجيد الفعال لما تريد برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة.